neu bore da I ti yn De Stirling. Sut wyt ti? Iawn, diolch, ardderchog. Mae'n neis i'ch gweld chi ar y teledu. Ble ydych chi'n byw? Dwi'n byw yn Houston, Texas. Mi ges i angeni yma. Felly beth ydy dy gysylltiadau efo Cymru? Efo Cymru. Mae fy mami'n dwad o Gymru. Mae mami'n dwad o Lanidloes. Ac mi ddysgodd fy mami'n tipyn bach o Gymraeg I mi pan mi ges I fy magu yma yn Texas. Felly, oedd ti'n siarad Cymraeg yn y cartre gyda dy fam pan oedd ti'n blentyn neu dim ond ychydig bach? Tipyn bach, tipyn bach. Rwan, dwi'n siarad efo fy nghwni. Ydyn nhw'n deall? A nhw'n siarad Cymraeg a Saesneg. Rwan, wyt ti wedi bod I Lanidloes? Wyt ti wedi treulio amser yn Llanidloes ac yng Nghymru? O'n I yn Llanidloes mis Tachwedd diwetha. Mae'n bob amser mae'n neis I fod yng Nghymru. Dwi'n caru Cymru. Ac dwi'n gwrando ar Radio Cymru bob bore pan dwi'n yfyd yng Nghoffi, achos dwi'n hoffi coffi. Da iawn! A dangos y mug I ni. Cymraeg dda. Dangos I ni. Dangos, Hei! Ond Stirling, wir rwan, beth ydy'r cymhelliant, y motivation I ti ddysgu Cymraeg? Pam bod dim mor bwysig I ti? I gadw ar hen iaith yn fyw. I gadw'r hen iaith yn fyw, to keep the old language alive. Wel, da iawn. Diolch yn fawr. Mae hwnna'n gymhelliant da iawn. Absolutely. Oes gen ti rhywun ti'n gallu ymarfer hefo nhw, person go iawn yn Hexas, neu wyt ti'n siarad gyda phobl ar y we? Dwi'n nabod un ddyn yn Dallas, ac mae o wedi dysgu Cymraeg. So, just un person dwi'n nabod yma yn yr ardal. Sut wyt ti'n teimlo am y ffaith bod pawb yng Nghymru ddim yn siarad Cymraeg? Mae'n drist iawn, mae'n drist iawn. Dwi'n trio esbonio i'r bobl yma yn Texas bod dim ond mwyaf o bobl yn Cymru ddim yn siarad Cymraeg. Maen nhw'n credu bod yr hen iaith wedi marw. Ac dwi'n dweud wrthyn nhw bod yr iaith yn fyw yn iawn, yn fyw yn gwych, yn fyw pob man yng Nghymru. Dwi'n gweld y ddau goch tu ôl I ti'n fanna. Ti'n Gymro neu'n Americanwr? Hanner ag hanner. Dwi'n Gymro Dramor. Perffaith. Da iawn. Oes tips da chi I fi? Gwrando a gwrando a gwrando. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr I chi. Diolch Stirling, mae'n hyfryd dy gyfarfod di a diolch am wylio hwb yr holl ffordd draw yn Hexas ac am yn cefnogi ni. A diolch I chi am eich help chi bob wythnos.